Кутман гүл, сені көріп жатқаным абдан қуаныштамын, алғаш өзімді таныстыра кетсем. Саламатсыз ба, мен Сүйінбекова Елена, Тамшы аялдан мектеп гимназиясының 6-ші Б классының оқушысымын. Аха, чоң рахмат, қыз қиялы ату тренингті бүгін атай сілер үшін ұйыштырдық. Келерке жылда федерация жөнінде бір малымат білсін деп, анан Тамшы мектеп гимназиясында қыздар кеңешінде жаңы идеяларға толу күчтер менен келіп, ошол біздің федерациялызды жылда қыздар кеңешін жақшы жайылтып, ошоға бір салымын қошот деген мақсатта сілерді чақырдық. Ошол өзің ойынды айта кетсең, ушаққа келе жатып, ушыл тренингке келе жатып, сенде қандай ойлар болды, қандай мақсаттар болды, бөлшер кетсең. Мен ұшып қыздар федерациясының көп тренингтеріне қатышып жүрем. Абдан соның қызықты өтішет, маға бары жағат. Ошол мен көптөгөн маалыматтарды алам, мотивацияларды алам. Ошо эртең менен турганда өзүмө суроо берем да, ошо Кыргызстандын кыздарына кантип жардам берсем болот депчи. Ошо мен Кудай буюрса эмки жылы кыздар федерациясы менен иш алып барым келет. Ошо. Чоң рахмат.